mātou e nō te tauturu ia mātou, e hiʻo anaʻe mātou e, ʻaita, ʻo rātou i ʻonahia i haʻaʻō e taʻata rohirohi. Rā mai, tē ātea noa atu ra te fā te hau fenua te tano faʻarahi i te māʻa i ō tātou nei, ʻaita e navaʻi te māʻa, ʻaita e navaʻi te fenua, e te taʻata faʻaʻapu nā reira hoʻi te taʻata faʻaʻamu ʻanimara. ʻUa haere mā tā tātou manihini e fāriʻi mai i teie nei pō, Peretiteni arataʻi ra i te piha rautea, tāvana Thomas Moutame. I roto atoʻa i tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻeheʻehe nei, haere tātou i Paea i te marae ʻārahurahu, te pitiraʻa o te taime tei tataʻuraʻa te ahi toa, 34 rahiraʻa feiā tataʻu, te rahiraʻa o rātou i teie matahiti mau feiā ʻāpī, mai te 6 e tae atu i te 11 o te matahiti. E tā tātou ʻāpī tūʻaro nō teie pō, te faʻahororaʻa poipoi a te feiā ʻāpī, i raro mai i te 18 e te 16 o te matahiti, e hiʻo atoʻa mai rā tātou i te tuhaʻa o te taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, tāpeʻa noa mai tāua nā ʻaito nō teie mahana nei, Taruia Kiriner, ʻo Kylie Crawford nō te paia o te mau vahine. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, teie parau ʻāpī, parau peʻapeʻa hoʻi ra, i te fenua Rurutu, e nā vahine ia e maehaʻa teie, maehaʻa papaʻa, hōʻē o rāua tei faʻaruʻe mai i teie avatea nei, mea haere i niʻa i teie nei mouʻa manureva, topa mai ē, mea huru teitei te vāhi topa e rāua, e fifi e rāua, ʻua tonohia atu te mau rāveʻa faʻaoraraʻa, mai roto mai tō te hau fenua, ʻua tuʻu atoʻa mai ra te ʻoire nō Rurutu i tāna mau rāveʻa, teie nā vahine maehaʻa, ʻua haere mai ai tō tātou nei fenua nō te tahi taime faʻafaʻaearaʻa. Vaiiho tātou i teie nei tumu parau, hoʻi mai tātou i Tahiti nei, Tahiti nei haere tātou i roto i te ʻoire nō Punaʻauia, i reira te tupuraʻa, te rururaʻa teie nei ʻōpū fētiʻi Bondi Bridge, 300 rahiraʻa o rātou, fārereiraʻa, tāmāʻaraʻa, taime atoʻa te reira nō te fārereiraʻa te fētiʻi, te fētiʻi i roto i teie nei fārereiraʻa nō teie matahiti nei, ʻua ʻāmui atoʻa mai teie nei ʻōpū fētiʻi e pārahi ra i te fenua Marite, tō Hāmoa, e ʻo Niu Terani atoʻa, haʻapāpūraʻa hau roa atu, hei manumanu tahi. Terā, taiʻo nei tātou i Punaʻauia nei, te fare tāmāʻaraʻa nō Captain Bligh, inaha e taiʻohia e 300 tiʻahapa rahiraʻa feiā ʻo tei tāpapa mai i teie nei fārereiraʻa faʻataʻahia nō te fētiʻi Bembridge, ʻo rātou terā ʻo tei tāpapa mai, nō te tuatāpaparaʻa iho ā ia i te parau o te ʻōpū fētiʻi Bembridge. Mea faufaʻa roa ʻia fārerei i te mau ʻōpū fētiʻi, ʻaita e faʻaea noa iho rātou iho. Nō te mea fārerei nō te mātou, fārerei, ʻaita rā mātou i ʻite hōʻē ā ʻōpū fētiʻi tō mātou nō niʻa roa mai. Nō teie nei fārereiraʻa, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau fētiʻi nō Raromataʻi, tae noa atu i tō Moʻorea. Iāʻu, i tōʻu faito matahiti, ʻaita vau i ʻite te mau fētiʻi i raro mai, i raro mai, te tumu e vau e manaʻo e, e haere mai e taʻa iāʻu, ʻoe mā te mau fētiʻi. E mau ʻōpū teie e fārerei nei i teie mahana. Te fā, ʻoia ia te faʻaineineraʻa, ketereraʻa mai te mau fētiʻi Bembridge nō te ara mai, ʻo tē tāpae mai i teie matahiti i mua. Parau mau, ʻo iho nei mea nā Moʻorea mai, nō te mea ʻua rātere atu ia tō mātou mau tupuna i terā fenua i Moʻorea. Te vāhi faʻahiahia tē ora noa ra vetahi mau metua paʻari mai iā Raymond Pietri, ʻo tei haʻamau atoʻa na i teie nei ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻōpū fētiʻi Bembridge. ʻUa hitimahuta vau i te fārereiraʻa i te rahiraʻa mau taʻata. Nō te mea, ʻaita i manaʻohia e, mau nei, ʻaita atoʻa i manaʻo e, e ʻapi roa te vāhi hōtēra, e ʻapi roa i te mau, te nūnaʻa Bembridge. Tei pāpū i teie matahiti i muri nei i te ʻāvaʻe Tetepa, e ruru faʻahou ā teie ʻōpū fētiʻi a Bembridge nō te fāriʻiraʻa i te mau taeaʻe tuahine nō te fenua Aotearoa, Hāmoa, tae noa atu i tō Marite. Terā mai, nō te ʻōpū fētiʻi āreʻa i te fenua Raʻiātea te mahana i o te mātuatua o tei faʻahanahana atoʻahia 300 rahiraʻa o rātou, huahine tahaʻa Uturoa o Taputapuātea, tei ʻāmui atu i te tuhaʻa o te tāmāʻaraʻa. Tāmāʻaraʻa i faʻanahohia mai tō te faʻatereraʻa o te autaeaʻeraʻa e te ʻoire nō Uturoa, haʻapāpūraʻa hau roa atu faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō, Jessica Doucet. Mata ʻataʻata tō vāhi tē ʻoaʻoa nei i te fārereiraʻa. Nō teie ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa, ʻua vehi mai te matahiapo i te hei upoʻo i te ʻahu faʻaʻeta, e mahana maitaʻi teie. Teie tere tō mātou, mea māʻitihia, mea anihia mai, hani ʻaita i te tae mai. E, māuruuru maitaʻi paʻi ia. Nā te hōʻē tere i te marae nō Taputapuātea i ʻōmua mai i teie ʻōroʻa, fāriʻihia mai e te uʻi ʻāpī nō te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi i niʻa i te hōʻē tārava, haʻafaufaʻahia te parau nō te ora ʻāmui. Je pense que les matahiapo qui sont venus aujourd'hui sont venus couronner et parler, ben, de ce qu'ils ont passé à notre âge. J'avoue que c'est une bonne chose de partager avec les matahiapo ce qu'on vit. I roto atoʻa i teie faʻanahoraʻa, iva tino tei fāriʻi mai i te tahi tāpaʻo nō te haʻapōpou i te mau ʻohipa i ravehia mai i te roaraʻa o tō rātou oraraʻa. Te ʻohipa tā mātou i hinaʻaro e rave, ʻia faʻafaufaʻahia rātou, e ʻia ʻite rātou, ʻo rātou te pou nō tō tātou fenua. E tauturu atoʻa mai rātou ia tātou pourua, nō te faʻaruperupe ia Māʻohi Nui. I rotopū ia rātou, Jeannette Taia, tei rohi mai i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Taputapuātea. ʻUa rahi te fāriʻiraʻa i te tāpaʻo, nō te mea tāpaʻo teie nō te here. Tāpaʻo teie, faʻaʻite ra i te ʻohipa i ravehia i te mau taime, mau tau i mahemo. I teie mahana, tē ʻite ra te taʻata. Nā te tahi tāmāʻaraʻa i ʻōpani mai i teie faʻanahoraʻa e te hōʻē pupu rohi pehe, tei roto te mau matahiapo i te tīaʻiraʻa i te fārerei-faʻahou-raʻa. Terā hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, ʻua hope te faʻaʻiteʻiteraʻa Rautea i ʻOutumaoro i teie taperaʻa mahana nei, ʻua tupu tā rātou atoʻa rururaʻa matahiti i teie hepetoma, e tē tāmau noa ra te fifi i roto i teie tuhaʻa. Te roaraʻa 11 matahiti, ʻua ʻere ʻo Pōrīnetia 22 i te hānere, tāna mau faʻaʻapu, e tē ʻite-atoʻa-hia ra te māʻa e poroʻihia nei i teie ra, faʻaʻamu nei ia tātou te rahiraʻa ia, ʻia hiʻohia i tā tātou iho e tē varavara noa atu ra te feiā Rautea, e tāpapa atoʻa nei tā rātou rururaʻa matahiti, haʻapāpūraʻa hau roa atu Esther Parot-Cordette. Nō te tāpihoʻoraʻa, i ʻō ia mātou e fifi ai. E rururaʻa teie mātauhia i te faʻaʻiteʻiteraʻa Rautea, nō te faʻahiti i te hōʻē tumu parau pinepine. Te tāpihoʻoraʻa i te mau māʻa hotu. E tumu parau e faʻatupu nei te riri o te feiā Rautea. I teie mahana, tē faʻahapa ra rātou i te ʻāpī, e rā atu te teitei, faʻaʻohipahia i te tahi mau fare toa, i niʻa i tā rātou mau māʻa. E te iti o te mau hiʻopoʻaraʻa, ravehia i te mau pū a te hau fenua. Manaʻo atu nei mātou ē, nō te tauturu ia mātou, e hiʻo anaʻe mātou ē, ʻaita, tē hinaʻaro nei mātou, ʻo rātou ē, ʻo rātou ʻia ʻonahia, ʻeiaha ʻoe taʻata rohirohi. Te tumu ā ʻino i te poʻi faʻaʻapu e haere mai teie nei putuputuʻia, te piʻo, ʻaʻe mea mau hou, e kōʻeʻo mai. ʻO nei nā nō tā tātou hana, te kao nā nō hua mea nā, nō hua mea nā, nō hua mea nā nō. Mai te mea tē riri nei te feiā tōroʻa, nō te mea atoʻa tē vaiiho noa atu ra ʻo Pōrīnetia nā te mau māʻa nō rāpae e faʻatāmaʻa ana. 75 i niʻa i te hānere o tāna mau māʻa, mea poroʻihia i te ara. On n'a pas toute la diversité, en fait, des produits locaux qu'on trouve. ʻAita te rauraʻa o te mau māʻa hotu i Tahiti nei. ʻIa haere anaʻe ʻoe nā roto i te mau fare toa, mea iti roa te rauraʻa o te mau māʻa nō roto mai i te mau faʻaʻapu. E tumu parau teie e tītauhia e feruri e ʻohipa nā muri i te feiā Rautea. C'est un sujet sur lequel il faut qu'on travaille avec, donc, le secteur primaire, hein. Te tahi atoʻa tumu parau ʻo tē riro noa nei manaʻonaʻoraʻa nā te feiā faʻaʻapu e ʻaita e faʻahitihia i roto i teie rururaʻa, te iti o te mau fenua faʻaʻapu. ʻUa ʻite te faʻatere hau, i au tāna mau ʻaivānaʻa, tītauhia 80,000 tā fenua Rautea nō te faʻatae i te ʻōpuaraʻa, e tanu faʻarahi te māʻa i ō tātou nei. E tē faʻaʻohipa nei ʻo Pōrīnetia, 3500 anaʻe tā fenua a te hau. Tē tiʻaturi nei te hau fenua i niʻa i te mau fenua e ʻere nā te hau, nō te fānaʻo 30,000 aʻe tā fenua. Réunissez-vous, le gouvernement vous aide, vous soutient pour développer, pour ouvrir. ʻIa ʻāmui ʻoutou, e tauturu te hau fenua ia ʻoutou nō te faʻahotu i tō ʻoutou mau fenua, nō te tanu i te māʻa e haʻamaitaʻihia ai, e nō te tāmaumau atoʻa i te mau faʻatororaʻa pape e te vāhi faʻahiahia, nō te mea nō ʻoutou te fenua, nehenehe tā ʻoutou e patu i niʻa iho i tō ʻoutou mau fare. Te tahi atoʻa fifi, tē iti noa atu ra te taʻata i roto i te mau faʻaʻapu. 9500 anaʻe e ʻohipa nei i teie mau mahana. I te ārea 11 matahiti, e 6000 taʻata ʻo tē faʻaruʻe i tā rātou mau faʻaʻapu, i au te pū numeraraʻa a te hau, ʻua ʻere ʻo Pōrīnetia, 22 i niʻa i te hānere o tāna mau faʻaʻapu. Terā mai tūʻatiraʻa i teie tumu parau tā tātou e manihini e fāriʻi nei i teie pō. Tāvana, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. E, māuruuru maitaʻi, Mataiti, te manihini mai i teie nei ahiahi. Tē ʻite mai ra tāua i roto i teie nei tumu parau te manaʻo o te feiā faʻaʻapu, ʻia hiʻo mai tāua i te tahi hiʻoraʻa, parau te tāporo ānei nā Matuita, ʻia hoʻo anaʻe rātou i tā rātou tāporo i te mau ʻona, tei niʻa i terā faito 200 toa nā ʻō tāua i te parau, e ʻia tae anaʻe mai te tāporo i ʻō nei, i haere anaʻe i roto i terā mau fare toa rarahi, e rā e ia te moni, e aha te tātararaʻa, e haʻamau te tahi mau feiā hiʻopoʻa, ʻaore rā e hiʻo maitaʻi i te mau tārifa. E, māuruuru maitaʻi Mata teie uiraʻa tā ʻoe, tā mātou i tuatāpapa iho nei, i roto i teie nei hepetoma, e te parau nei te feiā faʻaʻapu, tō te mau motu, tō te fenua ʻEnana, hoʻi rā te parau te tāporo, ʻia tapihoʻo rātou terā faito 40 tārā, mea tae mai i ʻō nei, ʻua hau te 200 tārā, tō tāporo noa nei, e tā mātou i tuʻu mua mai te faʻatereraʻa o te fenua, mua mai tō tātou feiā haʻapaʻo te DGAE, ʻeita e nehenehe e hōroʻa e toru tārifa. Tārifa mai te māʻa tā te feiā faʻaʻapu, tārifa mai tā te ʻona, e tārifa mai tā te mau hoani. I ʻō i te fenua Taratoni, mea nā reira tā rātou, ʻaita e parau e pariraʻa e nā vai, nā vai, te tāporo e hoʻohia mai, e tuʻu ra te pae facture poro, terā taime, i reira tātou e pāpū, nā vai mau te tahi e hoʻohia mai, e mea haere ia vai ra. ʻUa tuʻu nei te tārifa, ʻaita tāua e nehenehe e parau e pariraʻa faʻahou i terā taime. Nō reira, teie mahana, ʻaita e hoʻo noa mai ʻoe, e hiʻo ra e tātou i roto i te mau fare toa nei, te mau vāhi hoʻohoʻoraʻa, ʻua hau tātaʻi toru, tātaʻi maha i te tapihoʻoraʻa. Terā tā te feiā faʻaʻapu, ʻeita e nehenehe e faʻatītīʻaifaro i te reira, e te manaʻo ïa tā mātou i tuʻu i roto i te mau tāuʻaraʻa parau. E te nehenehe maitaʻi e tuʻu ʻoutou e toru tārifa teie nei. Terā mau tiʻa, ʻua ravaʻi terā mau tiʻa nō te haere hiʻo, hiʻo e fāfā te mea e ʻitehia ra e Matuita e tae mai i roto i te fare toa, terā hoʻi te tārifa, e ʻite aha. Tā mātou e poroʻi atu nei te feiā faʻatere, e poroʻi mātou e hōroʻa mai nā hōʻē ra ʻohipa tā te piha rautea. Nā mātou e ʻohipa faʻaʻapu nō te reira, hōroʻa mai nā te reira faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe mātou e hiʻopoʻa. E nehenehe rā terā nō mātou i te mana. Terā rā, tē parau mai ra ʻōna, i roto i ʻōna hōʻē puta, haere ʻoutou hiʻopoʻa, e piʻi mai tō rātou mau feiā nō te haere hiʻopoʻa i tā tātou mau māʻa. E au hoʻi ʻia hiʻopoʻa maitaʻi te reira. E, terā nō te māʻa, e haere mai tāua te faʻahiti atoʻa ra Esther i roto i tā tāua tumu parau, te fenua, te ravaʻi ʻore o te fenua, 80,000, e te tae terā fā, 80,000 rahiraʻa tā fenua, 3,000 tiʻahapa anaʻe, nāhea, faʻahoʻi atoʻa te faʻaʻapu i roto i te mau motu? E, ʻo te parau nō te faʻaʻapu, tē vai nei te tahi fānaʻo tā te hau fenua, tē vai nei te fenua, fenua o te hau, ʻaita tāua e tātaʻi piti tātaʻi toru, nō te mea, te faito te tātou fenua, ʻaita e fenua faʻahou. E tē manaʻo nei te hau fenua, e haere roto i te mau fenua ʻāfaʻa, te mau fenua fētiʻi. Nā te hau fenua e rave pauroa te haʻamāuʻaraʻa, tāpū i te purōmu, hōroʻa te mau tāmāraʻa a te fenua, ʻia nehenehe ʻia ʻanaʻanatae te mau taʻata e haere nō te faʻaʻapuraʻa. Nō mātou te mau motu, raro maitaʻi i te fenua ʻEnana, fenua Tuhaʻa Pae, tē vai nei te fenua a te hau fenua, ʻia ʻōpere maitaʻi i te reira, terā rā, ʻia tauturu te mau feiā ʻāpī, nō te mea, tē ʻōpere ānei te fenua, hōroʻa i tāmā, ʻaita e rāveʻa roto i rātou e, i tā te feiā ʻāpī ʻanaʻanatae, te vāhi fifi teie mahana, ʻua rahi aʻe te feiā paʻari, te feiā ʻāpī, e te piʻiraʻa, nāhea paʻi te feiā ʻāpī ʻanaʻanatae e haere e faʻaʻapu rātou, mai te peu ē, ʻaita te tahi mau faʻanahoraʻa nō te ʻāpeʻeraʻa ia rātou. E, tāvana, nāhea te hōroʻa i te hiaʻai i roto i te feiā ʻāpī, e hoʻi i roto i te faʻaʻapu. Tē ʻite atoʻahia i roto i terā tumu parau, e 6000 o rātou tei vaiiho i te parau te faʻaʻapu. Nāhea te haere i mai, te ʻume mai, te faʻaʻanaʻanatae tā tātou feiā ʻāpī, nō te rohirohi o te ʻohipa? ʻUa ʻite te ʻohipa faʻaʻapu, e noʻo tō te bureau, tae te hau rā, i te mahana i te ua, terā te huru te feiā faʻaʻapu. Teie tārifa, e faʻaʻite ra te mau feiā faʻaʻapu, ʻua topa mai. Nō niʻa i te mau tāreta. Nā mua ʻana 11, 12,000. Terā tau, i ʻōpere nei te tāreta, e piti tūmāʻia e maha paʻi taro tā ʻoe, hōroʻa i tā ʻoe tāreta. Teie mahana ʻaita. Tē vai ra te mau faʻatureraʻa i te reira, i topa mai te feiā, terā faito e 6000, nō te mea, tē vai ra te mau hiʻopoʻaraʻa, ʻia nehenehe noaʻa ana i tā ʻoe tāreta, ʻia nehenehe ʻoe e fānaʻo i te tahi tauturu, te tahi mau faʻanahoraʻa, nō roto mai te hau fenua nei, nō roto mai te mau tāʻatiraʻa, ʻia nehenehe te mau feiā e fānaʻo rātou i tā rātou tauturu. Mūtaʻa iho nei, ʻaita, terā hoʻi te ʻaiparau ʻoe piti tūmāʻia e hānai tō tāreta, noaʻa mai tō ʻoe tauturu. ʻUa hiʻopoʻa maitaʻi, i topa ai terā faito. Te tahi atoʻa, ʻua ʻite te feiā, te ʻaiparau, te feiā ʻāpī, ʻaita rātou e ʻanaʻanatae rahi roa rātou i te ʻohipa faʻaʻapu, e roro nō mātou i raro mataʻi nei, te feiā faʻaʻapu vānira. 80, 290, mau feiā paʻari nei. Ananahi, ʻia moʻe te mau feiā, ʻua ineine ānei te pae feiā ʻāpī nō te mono mai rātou? Terā te uiraʻa rahi, e au te tahi faʻanahoraʻa ʻia ʻāpeʻe, tauturu ia rātou, nā roto mai ānei te ʻoire, nā roto ānei te mau tāʻatiraʻa, hōroʻa te tahi mau faʻanahoraʻa ʻia ʻanaʻanatae rātou. Uiraʻa hopeʻa roa tāvana, tē vai ra paʻi terā poritita e pātia te rima i roto i te fenua ʻua ora ia ʻoe, ʻia paʻi ia tō ʻoe nūnaʻa, Tō tāua nūnaʻa e paʻi ia, tō tāua nūnaʻa i moe i terā mau fifi, faʻaruruhia ra i te tuhaʻa, ʻimiraʻa, terā hoʻi ra tuhaʻa o te faʻaʻapu o tō tāua fenua. I te pae pātia nō te rima o te pūtē piripou, i te hoa ia paʻi ia i te reira, ʻia pātia o te rima o te repo fenua, e reira, nā te repo fenua e faʻatāmaʻi ia tātou terā rā, ʻia ʻāpeʻehia ia rātou i te reira faʻanahoraʻa, ʻeiaha nō te tanu noa, nō te tāpihoʻoraʻa i te reira i parau noa i tō tātou faʻatere o te fenua, e tāviri tā tātou māʻa, la transformation, e reira tātou e faufaʻa e noa ananahi. ʻAita anaʻe, e tanu, māuʻa nō te māʻa, ʻahune anaʻe, e te pau, ʻia tae i te taime, e ua te mataʻi pauroa, ʻaita e māʻa faʻahou i te reira taime. Māuruuru maitaʻi tāvana, māuruuru nō terā mau haʻapāpūraʻa, māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi Mata. Terā atu i tā tātou nei tumu parau, haere tātou i Paʻea i te marae Arurau, faʻanahoraʻahia e Tamatea Odelkoberi, teie hoʻi e matahiti nei, teie hoʻi e tataʻuraʻa o te ahi toa, e te mau ʻaito e toru rātou tei matara mai i Napō nei, e reva atu rātou i te fenua Hawaii, teie matahiti i muri nei nō teie nei tataʻuraʻa, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. I raro aʻe i te mata hiʻopoʻa o te tōmite i te ʻaito o te ao nei nō te ʻori ahi, Halemotu Apuaka, maha tuhaʻa te tataʻuraʻa, te tama, te taureʻa, te toa, te ʻaito, tāne, te vahine. Tō rātou huru, te ʻapa, te mauraʻa o te mōihaʻa tei ʻē, faʻaheporaʻa ia te feiā hiʻopoʻa. Tū tāperepere te manaʻo, nō te mea hinaʻaro ʻoe ʻia maitaʻi, ʻia maitaʻi, maitaʻi tā ʻoe raveraʻa, teie nei e, mai terā ʻo, nā reira ʻoe tātou e nuʻu ai, mā te faʻaʻohiparaʻa i taua mau peu ra. 34 o rātou ʻia ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o te feiā tataʻu, te ʻāfaraʻa, tei roto ia i te tuhaʻa o te tama. Effectivement, on voit que vraiment la danse du... Tē hoʻi faʻahou mai ra te ʻori ahi o tātou nei, hiʻo noa tāua i niʻa i te mau tama. Mai te 6 e tae atu i te 11 matahiti, 17 rahiraʻa o rātou tama e tataʻu. Énorme, et en tout, on a donc 34 candidats. Mathias, Ariʻihau, Fred, Haukea Mauʻa, te mau ʻaito ia o nā tuhaʻa e maha. I te 30 nō Novema, te Siva Afi Tahiti, te hōtēra nō Faʻaʻā, 1 mirioni tiʻahapa te tano o te tataʻuraʻa ʻori ahi. Terā mai hoʻi mā te tahi atoʻa tataʻuraʻa nā tātou, te tataʻuraʻa tāne Tahiti 2024 tōna iʻoa i te matahiti nei ʻo Carl Chang Tan, māʻitiraʻa o tei tupu i Napō nei i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō Papeʻete, nā hoʻi hoʻi te taʻata o tei ʻāmui atu i roto i te tataʻuraʻa. Haere mai rā tātou hoʻi mai te pae o tā tātou nei ʻapi tūʻaro taʻahiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi 28 kirometera mai Hitia a Mahaena. Hiʻo atoʻa mai rā tātou i te tuhaʻa o te faʻahororaʻa pōpō. Faʻaineine hoʻi tā tātou feiā ʻāpī nō te heivaraʻa i te fenua Tahiti nei i te matahiti 2027, haʻapāpūraʻa hau roa atu, Naya Bennett e ʻo Oriano Tefau. Nā hōʻē rahi tei tāpapa i te haʻutiraʻa o te feiā ʻāpī 16 tae atu i te 18 matahiti i te pū i Faʻatauʻa. Rātou tei faʻaʻite mai i tō rātou ʻaravihi e ʻo tei hōroʻahia i te tiʻaturiraʻa e te ʻāmuitahiraʻa nō te amo i te roʻo o te fenua i te matahiti 2027. Hau rā ʻa tae ai taua faito i haʻamauhia hōʻē pupu māʻiti, pupu tē reva atu i Aotearoa nō te faʻanavaʻi atu ai i tō rātou ʻaravihi. 13 māʻona tē reva atu i Aotearoa, e tere haʻatūʻaro iho ā ia, e tere atoʻa i te pae o te tāʻere. ʻUa tītauhia mātou i Hamilton, nō te hōʻē tataʻuraʻa ʻaravihi mau, faito raro mai i te 18 matahiti, 30 tiʻahapa pupu tīaʻihia ra i reira. Nō te faito raro mai i te 16 o te matahiti ʻo Manuʻura tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua, e nō te faito raro mai i te 18 matahiti ʻo te ʻāmuiraʻa ia o nā pupu e piti ia Pīraʻe e ʻo Faʻaʻā tei haru mai i te pera paio. Mai Hitia tere atu i Mahaena nō te tīpae atu i te haʻapaʻumaraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, 28 kirometera faʻataʻahia nō teie tataʻuraʻa. Mai te faito teina tae atu i te mātuatua, 32 māʻona tei tataʻu atu. E i roto i teie huru tataʻuraʻa ʻua faʻaʻite mai ʻo Taruia Krener, te ʻaito atoʻa ia nō te matahiti maʻiri i tōna pūai, i mua ia Kahiri Andelaire. Tāna taiʻo ʻati, 27 minuti e 41 tetoni, ʻia faito anaʻe hia tei niʻa ʻoia i te tere e 50 kirometera i te hora. Paʻari mau, inaha ʻua faʻaū noa mātou i te mataʻi nō te rahiraʻa o te taime, te auraʻa e topa noa te faito vitiviti o te tere. Hau roa atu e 400 mētera haʻapaʻumaraʻa i te pae hopeʻa, topa faʻahou ia te vitiviti. Nō reira mea paʻari mau, tītauhia ʻoe e haʻapaʻari te feruriraʻa. I te pae o te mau vahine ʻo Kylie Crawford tei mau mai te tiʻaraʻa mātāmua, tāna taiʻo ʻati 35 minuti e 55 tetoni. E fārerei faʻahou teie mau māʻona i te 12 nō ʻAtopa i Fareʻute, nō te tataʻuraʻa Critérium Grand Prix. Terā mai hoʻi, hau tātou ʻa taʻa ʻē atu ai teie parau peʻapeʻa nā tātou i teie mahana i te fenua Farāni, faʻaruʻe mau Edna Tepava, purotu Tahiti teie, nō tō tātou nei fenua, te matahiti 1933, e purotu Farāni atoʻa, nō 19 tōna matahiti, ʻua faʻaruʻe mai nā roto i te maʻi maoro, ʻōpū fētiʻi, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha. Terā mai hoʻi, i niʻa i teie nei tumu parau hope roa tā tātou veʻa Tahiti, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te pupu ʻohipa nō teie hopeʻa hepetoma nei roto maʻa te miti tā tātou veʻa nā roto i te reo Farāni, arataʻihia e Davidson Bennett, e ananahi pō, te roaraʻa o teie hepetoma ʻāpī, nā Vaitiare Nauta e haʻapaʻo mai tā tātou veʻa Tahiti, fāriʻi mai ai te tāpaʻo aroha pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.